Taith gyda Byti'r Arth. Dyma fi yn fy ngwisg lach ar oren, heb anghofio'r helmed ar fy mhen. Allwch chi ddyfalu pwy ydw i, ac o ble dwi'n dod. Byti'r Arth ydw i o Big Pit, dewch am dro. Fi fydd yn dangos yr holl le i chi, gyda fy ffrindiau dan ddaear awn ni. Rhaidach chi fod yn feter o daldra, efallai nad ydych chi fel fi. Ond popeth yn iawn, fe gewn ni hwyl, mae digonedd i weld, welwch chi. Rhaid cael lampau a batris i weld yn y tywyllwch. A dyma ganeris bach melyn, edrychwch. Ar y wyneb mae tŷ weindio ac efail a stablau. A labord i bawb cael dysgu wrth chwarae. Mae orielau rhyngweithiol, brenin glo yw un, sydd fel bod dan ddaear gyda'r glowyr ei hun. Mae'r baddondau penpwll llawn hanesion diddorol, am y glo, y gymuned a bywyd y bobl. Mae ystafell nyrsio a gwely bach hefyd i drin y glowyr oedd wedi cael niwed. Gwelwch gawodydd y glowyr lle bydden nhw'n gwenu wrth sgwrio a molchi a chodi canu. Mae hen gegin ma hefyd, lle fydd aelwyd yn boeth, ble fyddai'r teulu yn eistedd i molchi'n y bath. A sôn am y gegin, os oes chwant bwyd wedyn, bydd y cantin ar agor am wledd a ffwdin. Mae gymaint mwy yma, a cymaint i'w rannu, galwch draw da chi a gofonnwch am Butty.